Minä olen Kristiina ja mä tulen Nokeri-koulutuksesta. Minun nimi on Ranno. Minä olen Riino. Minä olen Indrek. Minä olen Lillimäri ja tulen Tallinnan Nelipyhi kogudusest. Nõmme Baptisti kogudusest. Minä olen Kerli Oleviste kogudusest. Püha Nikolause kogudusest Lääne-Nigulast. Minä olen Lisanna ja tulen Tallinna Kalju Baptisti kogudusest. Minä olen Johanna-Maaria ja tulen Tallinna Metodisti kogudusest. Ja minä tulen Nõmme Baptisti kogudusest. Suvel ma tavaliselt mängin tänava korvpalli ja käin ujumas ja mängin jalgpalli ja... Sõidan autoga ringi. Vaatan eestimaidlased paiku. Siis chillin sõpradega ringi ja praegusel hetkel närin nätsu külmakivi peal. Autot remondin ja grillin. Suvel ma puhkan, reisin, edan aega sõpradega ja nautin ilusat ilma, kui seda on. Puhkan ja praegu olen haige ja tahan terveks saada üldiselt. Puhkan, käin ujumas ja veedan aega oma sõpradega. Ikkutan rohelise muru peal. Aga siis kui päike paistab. Aga kui vihma sajab, oleme kollase vihmavarjuga. Iga suvi püüritan midagi uut ära teha. 17-19 august olen mina kindlasti Kambjas. Siis ma olen Kambjasse jõudnud. Olen Nordem festivali. Ja olen Kambjas. Mina olen Kambjas. Mina olen ka Kambjas. Mina olen kindlasti Kambjas. Mina olen ka seal. Tulge kohvikusse ka. Minagi olen Kambjas. Noorte festivalil! Et ka raskustes!